Tanel, palju õnne Kärcher MX Open klassi meistritiitel on sellel aastal sinu. Sa oled varasemalt ka seda sama tiitlit siis võitnud. Kas oskad öelda ka, kui palju sul neid meistritiitleid siis selles MX Open klassis on? Open klassis, oota. 4-5, ma jään vastuse võlgu tegelikult. Ma ei ole muidugi neid Eesti meistrivõistlusi kaua aega niimoodi sõitnud, isegi eelmine aasta mul tegelikult üks etapp vahele, ma käisin, pidin Saksama meistrivõistlusi sõitma. See aasta võtsin otsuse vastu, okei, ma tõin kõik kaasa et, ja kõik klappis ka niimoodi, et mul on mingi väikese koosus, et Saksamaal sõita ise, et, aga see, nüüd sain kõik etapid kaasa täie ilusti ja mulle sobis. No teie perekonda tuli täna kaks meistritiitlit, et poeg Travis võitis 85. Meistritiitli, nüüd võitsid sina meistritiitli. Kuidas sul tänane päev üldse kulgend on? Eks ta algul oli natuke keeruline, eriti esimene sõit, mul oli tehnikaprobleemid, siis ma vaasin siklit. Mul siklit, ma ei tea täpselt, mis nagu täpselt viga on. Juba võibolla trennis nagu tundsin, et noh, võibolla ma mõtlesin, et võibolla trennis oli nagu porine või muda või sükkane, nagu tunnen nagu jõudaks kinni ja siis siis me vaatasime natukene seda siklit ja vaatasin sikli ära ja võtsin selle trenni juusupilli ja see töötas jumal hästi. Et, ja siis ja, muidugi Travisiga ka, et seal viimane hetk esimest starti avastasin Takarata rummu ja teitse katki nagu kuidagi väike, natuke jooksmist või natuke stressi oli, aga no, õnneks nüüd päeva lõpuks, et kõik sujus ja ise tundsin teine sõit väga mugavalt ennast ja kontrollisin võistlust ja algul pingutasin, tegin oma kiirringid, sõidukiirama ringi, väikse vahe sisse ja siis teadsin, et lolli asjad oli teha, et niimoodi nagu karksin õies, et nagu lihtsalt oleks tahtnud eest ära kühveldada, aga see rada mulle praegu sobis ja meeldis väga hästi, et see oli juba nagu krossirada. Ma vaatasin, et sa vahepeal olid ise ka tsiklikallal ametis, et kas olete mehaaniku töö üle võtnud? No poistise pille ikkagi peab päris palju putin ise ikka kogu aeg, et võistus valmis ja siis käin üle vaatan mingid asjad, et eks mul oli Mati ja aga Mati vaatab enamasti minu siklit ja siis oli mul sõber Hardi kaasas, et kes mõlema poisiga natukene nagu paneb paagid täis ja oli niimoodi valmis abistama, et aga eks ise hoidsin ka silma peal, et täpselt mis eks ma tunnen oma poisi täpselt, kuidas nad tahavad ja mis neile meeldib natukene sikli juures ja siis ma vaatan need asjad üle. Kas see võibolla sind ennast väsitab ka rohkem, kui sul on nagu nii palju ülesandeid ja lisaks veel see, et sa pead enda sõidule ka keskenduma? Täna ei väsitan see. Täna pigem just võitis selle mõtte võibolla just selle nagu võidusõidu osa pealt ära, et puu taha lähed, siis keskendud oma selle sõidule, et sul oli nii palju muud tegemist, et sa ei mõtle üle liiga palju enne võistlust, et lähed teed oma asja ära ja see tegelikult natukene aitas. Aga mõnikord küll palav ilm või midagi või naine jääb söögiga iljaks või mingid muud asjad nagu sükkene, siis nagu jooksad rappa, et sul on täpselt plaanitud see 5 või 10 minutit kuskil süüa ja siis kiiresti edasi tegutseda, et ja siis tahaksid nagu näha ikkagi poisse sõita ja asju ja siis nagu vahepeal läheb jooksmiseks, aga täna suvis hästi. Sa ise mainisid just, et Pärnus tõesti oli selline insident, et söögiga jäidi hiljaks. Kuidas täna lood olid? Kas söök saabus õigel ajal? Söök saabus õigel ajal, jah. Nii ma ütlesin, et palun too söögi ja siis tõi, et super oli. Pean kiitma. Ta muidugi siin viimasel ajal ütles, et ma vingun liiga palju, et ma ei teagi, et ma ei tea. Ma ei hakka siin ütlema, kes ma täpselt pidin olema, aga vingun niimoodi nagu tema. Mida Eesti meistrid üldse söövad? Niimoodi krossi lõunaks. Krossi lõunaks. Ma siin, mul naine oli kodustelt valmis, on pasta valmis, mis mul nagu istus, et saab energiat sellest. Ja siis on maasikaid ja banaani sõin ja siis vett, et see on minu kõige tähtsam osa oli see pasta sõin. Kuidas on plaanis nüüd tähistada seda Eesti meistri tiitlit, sest ikkagi teie peresse tuli kaks tiitlit? Homme lähen trenni, et sellega, et no poistega, ütleme nii, et poistega homme trenni põllu peale kuhugi ja kasutab seda ära, kuna kool hakkas ja nädala sees vaatsin, et koolipäevad lähevad nii pikaks, et ei jõuagi väga trenni pärast. Tundub, et see on väga levinud, sest et ma kuulen juba päris mitmelt Eesti meistrilt, et kuidas seda tähistatakse, siis öeldakse, et minnakse ikkagi trenni tegema. Et tundub, et päevad on tõesti loetud ja tuleb nädalavahetustel ikkagi seda trenni teha. Jah, just nüüd, kui poisid järjest vanemasse klassi lähevad ja need koolipäevad ja pärast ma olen näen ka, kui need koolipäevad pikad on ja siis läheb pärast trenni, aga siis natuke pea laiali otsas ja siis ei ole seda pingutust ja jükene, nagu loiud natukene, et see rütmamaja kuidagi leida uuesti üles kooli kõrvalt ja siis teha seda ilusasti
sporti ja kooli kõike mõlemad koos. Aitäh ja palju õnne veel kord. Aitäh!